Абон алӕвӕрды уазӕг у курдиатджын ӕвзонг артист Бекъойты Филипп. Уый ацас каст фӕцис паддзахадон университеты актерон факультет. Алӕвӕрды фӕлгӕтты Филипп фембӕлд ӕхсӕзӕм скъолайы ахуырдзаутимӕ ӕмӕ сын радзырдта, цӕмӕн равзӕрста актеры професси, цы фӕлгонцтӕ фӕндид сыххӕст кӕнын, афтӕ ма йӕ цард ӕмӕ дарддӕр аивадон фӕндты тыххӕй. Ӕгас нӕм цу, Филипп. Бузныг. Тынг ӕхсызгон нын у рӕстӕг кӕй ссардтай ӕмӕ нӕм кӕй фӕуазӕг дӕ. Зӕгъ-ма нын, ӕргомӕй дзурдзынӕ скъоладзаутимӕ? О, фӕдзурдзынӕн. Уӕдӕ нӕм мидӕмӕ рахиз табуафси. Дӕ бон хорз, Филипп, мӕ ном у Сюзанна. Радзур ма нын цыбыртӕй дӕ царды тыххӕн. Мӕ ном хуыйны Бекъойты Филипп. Ӕз скъола каст фӕдӕн 2008 азы. Мӕ ныридӕгӕн ахуыр кӕнын актерон факультеты. Ӕртыккаг скъола фӕдӕн. Бузныг. Филипп, ӕмӕ ма нын зӕгъ, дӕ райсом цӕмӕй райдайы? Мӕ райсом райдайы будильникӕй. Шолдар ходтӕй сӕвӕрын байдайон, зӕгъӕм, овцохотӕлыстӕн. Уӕдӕй сӕвӕрын байдайон овдӕл. Мӕ офтӕмӕй дарддӕр шолдар ходты. Зӕгъӕм, овдӕл нӕ хъол кӕнын тынг мӕм сӕфынӕй. Адӕттӕ цы хъолвӕн байдайы сӕстӕй бакӕсыдзӕн. Игыццыл мофнӕй кӕнун мӕ та хохисӕн кӕнын. Мастӕй сыстын, кӕд мын рӕстӕг вӕййын байдайа, уӕд зарядка дӕр саразын байдайон, бахӕрын, нӕмӕнгӕй райсомӕй. Мастӕй ахуырмӕ Бузныг. Дӕ бон хорз, Филипп. Ӕз Тӕджызы Сослан. Цӕн равзӕрстай актеры професси? Актерон професси равзӕрстон ӕстӕм къласы куы уыдтӕн, уӕд иу ахӕм адӕймаг ис, Косты Михаил йӕ ном. Мӕ ӕрбацыдис мӕ фӕндыдис саразын юмористон клуб. Уый размӕ та уыди худӕг зона хуынди сыппорӕй уыдысты мӕ хъазыдысты ам горӕты, ӕвдыстой сценкӕтӕ афтӕ схуынджынӕн. Мӕ адӕм хъуыди, ома ног фӕлтӕримӕ сараза юмористон клуб. Ӕрбацыди махмӕ, ӕстӕм къласы уыдтӕн ӕмӕ дыууӕ адӕймагмӕ фӕзырдтам ӕмӕ мӕ мӕ къласагмӕ. Уый фӕстӕ хъазыдыстӕм, хъӕуты леттыл дӕр ӕрзылдыстӕм. Мӕ ам нӕхимӕ дӕр горӕты хъазыдыстӕм, стӕй куыддӕрты ныппырх стӕм. Уый фӕстӕ бацыдтӕн сфӕлдыстадон галуанмӕ. Уым та уыди Джуз, йӕ ахуыргӕнӕг Мамиты Гри. Уымӕ бацыдтӕн, стӕй уымӕ дӕр фӕархайдтон, фӕхъазыдыстӕм мӕ уый фӕстӕ мӕ зӕрдӕйы мидӕг баззади актерон хъазт. Мӕ стӕй фехъуыстон, мӕ джиба кодтон дӕр нӕхимӕ. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕндыдис мӕ ӕмӕ бацыдтӕн ардӕм. Исты цӕуӕн радзур дӕ студенты бонтӕй. Инджы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕм ницы, фӕлӕ ды радзурджынӕн мӕнӕ йӕ ном нӕ зӕгъджынӕн чи у сахуыргӕнӕг, фӕлӕ ӕз ӕмӕ мӕ шолдар курсаг уыдыстӕм мӕ бодӕн пароль. Мӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ зонӕм, нӕ хӕдзармӕ нӕ сирӕттӕ уыдон. Мӕ куыддӕртӕ, чидӕртӕ мӕ сфӕнд кодтам ныхас ацыди зарӕгыл. Зарӕгыл афтӕ чидӕртӕн зыдтам, зарӕгыл ацыди ныхасмӕ, стӕй базыдтам, ох, заргӕ дӕр кодтам кӕмдӕртӕ, чидӕртӕ мӕ Афтӕ куыддӕр мӕ загътон, зӕнгӕнӕн созорӕм зӕгъын, мӕнӕ зӕгъын, уымӕ зачет уыди. Мӕ мӕн озорджыстӕм ныхас уымӕ ӕрхаудта, уӕд ам хорз. Озорыдыстӕм мӕнӕн зачет нывӕрдта. Скъолайы фӕды фӕстӕ дӕ ахуыр кодтай музыкалон училище вокалы хайадыл. Цӕмӕн ацыдтӕ зарӕггӕнӕджы фӕндагыл? Зӕфтӕ зӕгъджынӕн ӕмӕ алкӕмӕн ӕрдз уышы курдиат нӕ раттын байда зарынырдӕм. Зарын у тынг зын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕд дын курдиат ма уа, уӕддӕр чысылӕй фӕстӕмӕ уышы фӕндагыл куы архайай, уӕд чи гӕнӕн и мӕйсты рамбулай. Фӕлӕ ӕз та шалмӕ бацыдтӕн музыкамӕ. Уӕд дзорын нӕ зыдтон, слух дӕр мын афтӕ зӕгъджынӕн нӕ уыди. Ницы ӕмбӕрстон дзорӕгӕн. Гитарол сагътон. Мӕ уымӕ гӕсгӕ мӕ ӕрфӕндыди зӕгъын, гитарол сагъды мӕ зӕгъын. Кӕм ме мбӕлттимӕ бадджынӕн, кӕм кӕмдӕр, кӕм цыдӕр мӕ фылдӕр мӕхи тыххӕй мӕ фӕндыди боссӕн сохыр кӕнын, афтӕ истытӕ мӕ ме мбӕлттимӕ, ме мгӕрттимӕ сӕгъдын, ӕзарын. Стӕй афтӕ фӕдӕнӕй, мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уадиссаг стыр ӕнтыстытӕ мын нӕ уыдис, фӕлӕ мӕхицӕн афтӕ зӕгъджынӕн мӕ бон у азарын. Джиоты Дайана. Ӕнцондӕр дын цы рольтӕ ӕххӕст кӕнын у ӕмӕ дӕ кӕй гомц фӕндид фӕхъазын? Бузныг дӕ фарстӕн, ӕнцондӕр мын сывӕхъазын. Ерын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, разырдтон кӕй ахуыр кодтон, Джузы дӕр уый размӕ худӕгзонӕй фӕндагыл. Мӕ хум фылдӕр хӕст кодтон юмористон рольтӕ. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнмӕ гӕсгӕ мын уыдон ӕнцондӕр у. Уый тыххӕй мӕ ерынтьотеры дӕр кӕмдӕр уадиссагӕй бирӕ ницы фӕхъазын байдайын. Мӕн афтӕ уый тыххӕй мӕ нырма студент уӕвгӕ уыйас рольтӕ нӕ фӕдӕттынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ комедийный жанр. Мӕ ном хуыйны Бейтар, цыма Филипп И фӕрсынадджын. Дӕ бинонтӕй ма йӕ цардаивадимӕ кӕмӕн у баст? Никӕмӕн. Иунӕг дӕн. Бузныг. Филипп, дӕ цас фӕд кӕныс актерон факультет? Радзур ма нын дӕ дипломон куысты тыххӕй. Мӕ дипломон куысты тыххӕй дыууӕ куыстол сарӕзтам. Иу у Билокси блюз Нил Саймоны пьесӕмӕ гӕсгӕ. Иннӕ та у горӕттаг усгуртӕ Айлар Тасахы пьесӕ. Ацы горӕттаг усгуртӕ кӕсы, уый ма равдыстам Зӕджыхъӕу дӕр. Ам дӕр ма йӕ сарӕзтам, ам дӕр ма йӕ равдыстам цалдӕр хатты. Мӕ имаджы сӕттӕ кӕнӕм, уый та у Маугли. Мӕ масштабон пьесӕ у стыр куысты хъӕуы. Мӕ ныридӕгӕн ӕви сӕттӕ кӕнӕм. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хонын уӕ рбосети зӕрдӕмӕ фӕсӕвджын. Раст зӕгъгӕ, нӕ зонӕм, кӕсы рӕстӕгмӕ сӕттӕ, фӕлӕ йыл кусӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ тагъд. Бузныг. Кӕцы хъайтар фӕлгонцтӕ фӕндитӕ хъазын? Кӕцы хъайтар у фӕлгонц? Афтӕ куы сисӕм, уӕд хъайтар у фӕлгонц. Уӕд иу кино ис «Гладиатор» хуыйны. Мӕджы уым Рассел Кроу хӕст кӕны Максимусы роль. Хъайтар у мӕ гыццылӕй фӕстӕ тынг сӕ мӕ зӕрдӕмӕ уышы фӕлгонц. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый. Афтӕ куы сисӕм нӕ хъайтарӕй, уӕд та цы хӕст кӕнин Лермонтовы пьесӕ «Маскарад» Арбенины. Бузныг. Зӕгъ ма нын, дӕ цӕстӕнгасмӕ гӕсгӕ, актеры дӕсныйад цӕмӕй у цымыдисон? Афтӕ нӕй зӕгъджынӕн ӕмӕ цӕмӕй у цымыдисон. Зӕгъӕм, мӕнӕ алчидӕр уӕ зоны Человек-паука. Ӕнӕ сисӕм ерын сывӕллон уӕвгӕ алкӕйдӕр фӕндын бойдо чи Человек-паук чи шедар герой уа, мӕн ахӕм мӕ фӕндын бойдо уый уа. Ӕз дӕр гыццыл куыдтӕд мӕ фӕндыди кастӕн кинотӕм, мӕ фӕндыди зӕгъын, уышы адӕймаг куы уа, ин зӕгъын, гӕппытӕ кодтам гӕппытӕ кодтам иттыл, бӕлӕстыл, кӕнӕ цыдӕртӕ мӕ хиудон хатыдыстӕм. Мӕ актерон сӕртӕ уымӕй цымыдисон у, мӕ дӕ бонӕй уыцы хӕст кӕнын цы дӕ фӕнды, ӕви? Зӕгъӕм, сисӕм ӕртындӕсӕм векы сисӕм уыцы эпохӕ. Уым, зӕгъӕм, кӕйдӕрджы хъасыс исторический роль. Уӕд хъуамӕ уым сахуыр кӕнай алчидӕр, уымӕй ӕвӕд куыд уыдысты, ӕвӕды сорт куыд уыди. Алчидӕрджы хъуамӕ зонай. Мӕ уымӕ гӕсгӕ уыдон уже базыдтой, мӕ сӕ дӕхицӕн мидӕгӕй дӕ миддуне бакодтой. Мӕ рохыстӕ сценӕмӕ. Мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ дзӕбӕх дӕр. Филипп, ныртӕккӕ искӕцы спектаклы хайад исыс? Мын кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дипломон куыстытӕ нӕ нымайджынӕн, фӕлӕ студент уӕвгӕйӕ нӕ бакӕнын байдайынц, мӕнӕ, зӕгъӕм, режиссер тӕрсӕн, цыдӕр сӕ фӕнды сӕвӕрын, мӕ сӕ хъӕм байдавзонг фӕсивӕд. Уӕд махӕн зӕгъын бойдон кӕм джиковко кӕнын бойдам, кӕм шысороза мӕн офтӕ чыбырултӕ офтӕ зӕгъджынӕн. Ӕмӕ иу пьесо ма иу стотолонӕй ныффыста геноциды пьесо. Геноцидӕй фӕхонынч, фӕлӕ нӕу иу фӕстаг ӕвдисӕн офтӕ хуыйны. Мӕ мхӕст кӕнын шолдӕр рул, мӕ джиурул мӕ зӕрдӕмӕ шауи дӕр чыбыр у, фӕлӕ мӕ зӕрдӕмӕ шауи. Бузныг. Филипп, дӕ разы цы хӕстӕ ӕвӕрдтай, уыдонӕй абоны бон дӕ къухы цы бафтыд? Бузныг дӕ форстӕн. Зофтӕ зӕгъджынӕн ӕмӕ форун мӕ разы ахӕм хӕс сӕвӕрдтон ӕмӕ 100 чиныг бакӕсун иуазы мидӕг. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕма рауади. Дарддӕр дӕр мын ис уыцы хӕс. Бакӕсун 100 чиныгы. Ошоз дӕр фӕлварын, ӕмӕ кӕд рауайа, уӕд тынг хорз. Мафта куы сисӕм, уӕд ма хӕс. Зӕгъӕм, мӕнӕ спорты фӕндаг райсӕм. Турникыл, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ лӕппутӕ зонджысты, турникыл фӕразын байдӕуыд. Уым дӕр сӕвӕрын байдӕн хӕстӕ. Зӕгъӕм, нырма мӕ уыди 10 хатт сисон мӕхи, стӕй 15 хатт, мафтӕ дарддӕр. Мӕнӕ ном дӕр лӕууы хӕс. Кӕсы хъуамӕ саразон. Цы хӕс саразын, уый сӕххӕст кӕнын. Мӕ та дарддӕр сӕвӕрын ноджы ӕндӕр хӕс. Мӕ афтӕмӕй адӕймаг размӕ сӕвджени. Бузныг. Филипп, куыд ӕрвитыс дӕ сӕрибар рӕстӕг? Хорз фарст у. Мӕ сӕрибар рӕстӕг куыд ӕрвитын? Студент уӕвгӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, студенттӕ мӕ бамбарджысты. Стыр куыст нын и. Райсомӕй изӕрмӕ. Райсом нын вӕйын байдо иугуй ахуыр кӕнын байдӕм. Сихорӕй фӕстӕмӕ та театры. Уым сӕм байдонч нӕ спецпредметтӕ. Мӕ алкуы не ссарджына сӕрибар рӕстӕг, фӕлӕ куы фӕзыны, уӕд куы чиныг бакӕсын байдӕн, куы, зӕгъӕм, фортепианойыл дӕр сӕгъдын байдӕн, мӕ цыдӕр зарӕг фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ. Мӕ уый сбадын байдӕн, мӕ уый ахуыр кӕнын байдӕн, кӕнӕ гитарӕйыл дӕр афтӕ. Уый тыххӕй мӕ нӕма фӕнды, цӕмӕй мӕ рӕстӕг нӕ хъуыды ӕрвитын, мӕнӕ дӕм ахизын кӕнӕ цыдӕртӕ айд кӕнын. Рӕстӕг тынг чыбыр у. Мӕ джихъомӕ пайда кӕнӕм мӕ хӕсамӕн. Бузныг. Дӕ бон хорз, Филипп, мӕ ном хуыйны Тедеты Алан. Кӕцӕй рацыдтӕ? Мыггаг ӕмӕ чи сты уе рвадӕлтӕ? Джирай дӕн мӕхӕдӕг, йӕ хурзӕхнад. Джеры комӕй ӕмӕ ме рвадӕлтӕ та сты Ӕрсойтӕ. Дӕ бон хорз, Филипп, мӕ ном Гаглойты Дима. Хуссар Ирдӕм иуыл фенддагдӕр цы бынат кӕсы? Хорз фарст у. Дӕрдтыл нӕ сӕвджынӕн. Мӕнӕ нӕхи Теодор. Бузныг. Мӕ ном у Къуылыхты Давид, мӕм ис ахӕм фарста. Дӕ бакастмӕ гӕсгӕ, цы у уарзондзинад райгуырӕн бӕстӕ? Тынг хорз фарст у. Уарзондзинад райгуырӕн бӕстӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ, алкӕмӕн дӕр нӕ йӕ зӕрдӕ мидӕг ис уыцы уарзондзинад. Гӕнӕнимӕ ма зонӕм сӕмӕ, фӕлӕ алкӕмӕн дӕр нӕ ис ирон туг. Мидӕгӕй нын уыцы уарзондзинад мидӕгӕй цӕуы нӕ фыдӕлтӕй, нӕ историйӕ. Нӕ хӕуи уарзондзинад. Мӕ хъуамӕ ма сафӕм, хъуамӕ нӕ истори зонӕм, нӕ фыдӕлтӕ зонӕм, мӕ дарддӕр нӕ Ирыстон размӕ кӕнӕм. Махӕй у. Нӕ хистӕрты фӕстӕ мах уыдзыстӕм. Мӕ хъуамӕ ма уазӕм, мӕ нӕ Ирыстон ноджы тынгдӕр уарзӕм, мӕ йын кад кӕнӕм. Бузныг. Ирыстон цӕмӕй ноджыдӕр размӕ цӕуа, уый тыххӕй нӕ дӕ цӕстӕнгасмӕ гӕсгӕ цы хъӕуы аразын? Цӕмӕй ноджыдӕр размӕ цӕуа, мӕнмӕ гӕсгӕ, ирӕттӕм уыцы дисы мӕ алкӕй кой нӕ кӕнджынӕн, фӕлӕ кӕрӕдзи нӕ фӕуарзын байдӕм. Ахӕм цыдӕр нӕ ис мӕ хӕви куы сраст кӕнӕм, цӕмӕй кӕрӕдзи уарзӕм. Цъус адӕм стӕм, уӕхӕдӕг ӕй зонут, цъус стӕм. Мӕ хъуамӕ кӕрӕдзийыл хӕссӕм, кӕрӕдзи уарзӕм. Ин вӕйын байдау ма чидӕр кӕмӕдӕр хӕлӕг кӕны, хӕви дӕр сафы адӕмы, хӕлӕгдзинад. Тынг сафы адӕмы. Мӕ йын зӕгъӕм, чидӕр цыдӕр рамбылдта. Сисӕмӕй цыдӕр рамбылдта, кӕмдӕр соревнованиетӕ уыди спортӕй фыццаг бынат ахаста. Мӕн ду афтӕ ма хъуамӕ зӕгъай, хай ахаста, мӕ се нахаста. Хъуамӕ йын зӕгъӕм, босӕм мӕ йӕ къух райсӕм ӕмӕ йын зӕгъӕм, тынг уыдтӕ, споддержкӕ кӕнӕм. Мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ кӕрӕдзийыл куы хӕссӕм. Мӕ кӕрӕдзи куы уарзӕм, уӕд ноджыдӕр уыдзыстӕм розӕй алыхатт дӕр. Кӕрӕдзи уарзӕм. Бузныг. Иуыл фылдӕр цы хӕринӕгтӕ уарзыс? Цы хӕринӕгтӕ уарзын? Лывзӕ. Джиза бирӕ уарзын. Лывзӕ уарзын, плов уарзын, борщ сметанаимӕ. Мӕ фастфуд кӕй фӕхонын, уымӕй та уарзын шаурма. Дӕхӕдӕг уарзыс цӕттӕ кӕнын? Мӕхӕдӕг. Афтӕ мӕм кӕддӕрты мӕ ӕрфӕндын байдыдта, кӕм интернеты кӕдӕрты фенын байдыдта, чидӕртӕ саразын, мӕ мӕм фӕзынын байдыдта, уыцы тырнындзинад дӕр саразын. Фӕлӕ фылдӕр уадиссаг нырма ницы. Дарддӕр мӕ фӕнды саразын, мӕ сӕрдыгъуызмӕ куыд цӕуа. Афтӕ истытӕ райдайын аразын, зындӕр цыдӕртӕ мӕн афтӕ. Фӕлӕ уал нырма афтӕ хуымӕтӕг хӕринӕгтӕ. Бузныг. Дӕхи мидӕг цы миниуӕг нӕ уарзыс ӕмӕ мӕм зӕгъ цалдӕр миниуӕджы, кӕцытӕн аргъ кӕныс иууыл тынгдӕр? Ахӕм фарста йӕ ныззопп кӕнын зын у мӕнӕн. Шы нӕ уарзын, кӕнӕ шы уарзын, уый мын хъуамӕ дӕр исты адӕймаг зӕгъоз. Мӕхӕдӕг, зӕгъӕм, фӕхатыдтӕн ӕй кӕмдӕр фӕрӕдыдтӕн, уӕд фӕлварӕн байдон, зӕгъӕм, мӕхи сраст кӕнын. Ын чи зоны, чидӕртӕ, чидӕр миниуджытӕ нӕ уынын мӕхи мидӕг, мӕ сӕ хъӕуы сраст кӕнын. Мӕ уый та мӕмӕ гӕсгӕ ме мгар, ме мбал кӕнӕ ме ввахс адӕймаг мын хъуамӕ зӕгъа, мӕ сӕ сид кӕнын. Афтӕ зын у мӕнӕн ныхасы фарстыл дзуапп кӕнын. Бузныг. Дӕ бон хорз, Филипп. Ӕз дӕн Ӕрсойты Лана. Дӕ ахаст хӕдзарон цӕрӕгойтӕ. Мӕ ахаст хӕдзарон цӕрӕгойтӕ. Ӕз гыццылӕй фӕстӕмӕ тынг уарзын къӕбӕлотӕ. Афтӕ чосни хӕдзармӕ нимӕ ме мбӕлттимӕ куы уыдыстӕм, куы хъазыдыстӕм, уӕд-иу куы федтам куы гӕдытӕ, куы къӕбӕлотӕ, уӕд-иу сӕ алыхатт дӕр хӕдзармӕ ӕрбахастон. Алыхатт дӕр-иу уыдис, ном-иу сыл сӕвӕрдтам имӕ, мӕ махмӕ уыдысты. Ерын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ныридӕгӕн мӕм нӕй сӕрӕгой, фӕлӕ мӕ хъӕуид. Ӕз дӕн Тедеты Тамара. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ цы у амондджын адӕймаг? Хорз фарст у. Цы у амондджын адӕймаг? Мӕнмӕ гӕсгӕ амондджын адӕймаг уый у мӕ зӕгъӕм, мӕнӕ бадыс хӕдзары дӕ, бадыс балкъоны, къофе нуазыс, чай нуазыс мӕ мидӕгӕй та дӕ уатӕй хъуысынч дӕ бинонты хъӕлӕба, дӕ сывӕллӕтты хъӕлӕба. Мӕнмӕ гӕсгӕ, хӕуиу сегасӕй хуыздӕр амонд. Уый тыххӕй мӕ адӕймагӕн цыфӕнды зындзинад ма уа, цыфӕнды зын уавӕры ма уа, хӕсы амонд кӕс у дӕ бинонтӕ ӕмӕ дӕ сывӕллӕттӕ де ввахс адӕм дӕ цуры уой. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕхгӕны иуылдӕр низтӕ. Бузныг. Филипп, цы нӕ ныббарис ӕввахс адӕймагӕн? Ӕввахс адӕймагӕн цы нӕ ныббарин? Хин, мӕнмӕ гӕсгӕ, адӕймаг дын ссагӕй дӕр ӕввахс куы уай, дӕ зӕрдӕйӕн дӕ удӕн, уӕд ын мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ хъуыдыйӕ сфӕнды дӕр ныббарис. Уый тыххӕй мӕ йӕ уарзджын уыцы адӕймагы, мӕ уарзондзинадӕй тыхджындӕр тых нӕй. Мӕ ныббарджын ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ ма иу ахӕм цыдӕр ис мӕ ды ныввахс адӕм адӕймаг куы аппара мӕнӕ уырыссагӕй зӕгъджынӕ предательство. Ахӕм цыдӕр дын куы сараза, уӕд уыимӕ тох кӕнын зын у. Эн сисӕм Библиомӕ гӕсгӕ Йесо Чырысти. Уый уымӕн дӕр уыди предательство, спредавать ӕй кодтой, афтӕ зӕгъджынӕн. Мӕ сын ныххатыр кодта, сӕмӕ уарзондзинад у ӕви цӕмӕй ныххатыр кӕна де ввахс адӕймаг у, кӕнӕ ӕддагон адӕймаг у, де знаг у. Куы ныххатыр кӕнай, уӕд уый стыр тых у. Бузныг. Дӕ бон хорз, Филипп. Ӕз дӕм Пухаты Лина. Чи сты дӕ уарзондӕр фыстытӕ? Фӕсарӕйнаг фыссӕг у мӕ уарзондӕр Диккенс. Уырыссаг фыссӕг Куприн. Ирон фысджытӕй та Хетӕгкаты Къоста. Мӕнӕры фысджытӕй та Устаты Алан. Филипп, бакӕс-ма дӕ уарзондӕр ӕмдзӕвгӕтӕй сӕ иу. Поэмӕйӕн бакӕсджынӕн Хетӕгкаты Леоны фырт Къостайы поэмӕ у Тӕрхоны раз хуыйны. Ӕз ахстӕн ныр. Мӕн чи ма суадздзӕн? Цӕмӕн хъӕуынц мӕ ном, мӕ кар? Сӕттун, хема сӕттун цы ратдзӕн? Тӕрхон кӕнут, ӕз дӕн лӕгмар. Нӕ тӕрсын фидиссаг мӕлӕтӕй. Цыдтӕн ӕм тынг рагӕй ӕргом, мӕ чъизи сау чъиллон ӕргъом. Мӕ тугдзых сӕфт цардӕй, йӕ мӕтӕй куыд фервӕзон ӕлдӕны дзух. Фӕнды мӕ искуы давд фос уаргӕ, ныккӕнӕд ме мкъӕрныхтӕ хурх, фӕнды сымах мӕ фӕудыл райгӕ. Тӕрхон кӕнут, нӕ дӕн ӕз цардӕн йӕ иу чырӕгмӕ дӕр ӕдзух. Бӕгуыдӕр хорзӕй ничи ссардзӕн Эски абырӕгӕн йӕ ном. Мад, фыд, сӕ кой дӕр сын нӕ хъуыстон. Нӕ зонын, чи мын ис хӕстӕг. Зӕрдӕхалӕн фынау ӕрвыстон мӕ сидзӕр сабион рӕстӕг. Бӕгънӕг, бӕгъӕввады мӕнгард, ӕлдӕртты фӕззӕгӕтты джиудтон, ӕхсӕв стонг бирӕгъау ниудтон, сӕумӕйӕ уасӕгау мӕ зард. Хъысмӕт йӕ сывӕллонӕй сонтӕй цагъары хъизӕмар. Зындон кӕмӕн сныв кодта йӕ бонтӕй уырнӕд уӕ, уымӕн у ӕнцон. Фӕцӕуын ауындзӕны размӕ. Мӕнӕй цы фӕхъыг каст Хуыцаумӕ, йӕ зонӕг абон дӕр нӕ дӕн. Фӕлӕ ӕз удхайраг уыдтӕн. Сӕхи мыл хистӕртӕ ирхӕфстой. Цӕмӕндӕр сын фӕдӕны над. Сӕ тых мыл кӕстӕртӕ ӕвзӕрстой. Ӕййӕфтон алкӕмӕй дӕр над. Кӕй уыдтӕн ӕз, лӕмӕгъ, дзырдбар, лӕгӕй рӕвдыд ныхас нӕ хъуыстон, хуыдта мӕ алчидӕр. Цагъар. Цагъар. Ӕмӕ ӕз ӕм хъӕрзыдтон. Мӕ цуры ме мбӕйтты рӕвдауынц, ӕз та сӕгӕлон, хъӕддаг. Цӕмӕн? Цӕй ӕххуысӕй мӕ фауынц? Цӕмӕн сын дӕн ӕвзӕр, ӕлгъаг, цӕмӕн? Ӕз фарстон. Дзуапп нӕ истон. Мӕхимӕ агургӕ у кӕд. Фӕлӕ мӕ лӕг сабийӕ исбон. Мӕ зонд кӕм карста, уыйбӕрц уӕд. Кӕм ис мӕ мад? Кӕм ис мӕ фыд? Цӕмӕн дӕн афтӕ ӕфхӕрд, ӕз чи дӕн? Зӕгъут мын ӕргом, бӕлвырд. Цагъар. Мӕ фарстӕн дзуапп лӕвӕрдтой. Ӕмхуызон кодтой мӕ лӕмбу. Мӕ риуы нусбонтӕм нывӕрдтой. Цагъар. Фӕлӕ уый дзуапп кӕм у? Цы бӕстӕйы культурӕ цӕ дӕ зӕрдӕмӕ ӕмӕ фыццаг рады балцы кӕдӕм ацӕуис? Цы бӕстӕйы культурӕ? Япония. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг сӕ культурӕ, ныр сын сӕ культурӕ уый дӕр, фӕлӕ сӕ раздӕры культурӕ та ноджы тынгдӕр сӕ мӕ зӕрдӕмӕ. Мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ фыццаг, кӕд мын уыцы фадат уай, уӕд фыццаджы ацӕуин уырдӕм, Япония. Чысылӕй дын цавӕр фӕндон уыд ӕмӕ дын абоны бон сыххӕст ис? Сыффорстӕн ахӕм зиопротджынӕн ӕмӕ чысылӕй мӕ тынг фӕндыдис, ӕмӕй телевизоры мӕ ӕвдисой. Мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ сыххӕст уыцы фӕнд. Мӕ мӕ равдисӕствӕсте мӕхимӕ бакӕсджынӕн. Бузныг. Сабийы дын дӕ ныййарджытӕ Иууыл тынгдӕр цы фӕдзӕхстой ӕмӕ дзы абоны онг дӕ зӕрдыл кӕцы тынгдӕр дарыс? Ошы форстӕн афтӕ жоб кӕнджынӕн ӕмӕ Собион рӕстӕг ӕддӕр соби сисӕммӕ, ӕддӕр кӕм голи митӕ фӕкӕнын бойдо, кӕм седӕртӕ нӕ зонын бойдо, мӕ кӕм ӕвзӕр митӕ дӕр саразын бойдо, алчидӕр чъывӕн бойдо. Мӕ мӕ фӕзӕгъстой уый, мӕ афтӕ зӕгъджынӕ, цӕмӕй ӕвзӕр адӕймаг ма уон, адӕймагдзинадмӕ уа, цӕмӕй кӕмдӕр адӕймагы бамбарун, кӕмдӕр ын цыдӕр рысти, цӕмӕй бамбарун, мӕн фӕкӕсун цӕйдӕр мидӕг, куыд мӕ бон у, афтӕ. Бузныг. Фӕсивӕдӕн дӕ фӕндиӕгтӕ. Ӕз уымӕй райдайджынӕн ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, афтӕ нӕ зӕгъджынӕн ахуыр кӕнут, дзӕбӕх ахуыр кӕнут, уыдон мӕнмӕ гӕсгӕ бирӕ кӕмӕйдӕртӕ хъусут. Мӕ раст ныхӕстӕ сты, фӕлӕ ма уын ӕз афтӕ зӕгъджынӕн ӕмӕ цыфӕнды зындзинады ма бахауат, цыфӕнды зын уавӕртӕ ма уӕ сӕрды, макуы руазут уӕ къухтӕ. Шы талыхат дӕр размӕ. Зӕгъӕм, кӕйдӕр фӕнды ныв кӕнын, мӕ чидӕр ыл худы, ӕмӕ ды ныв кӕныс, ӕмӕ куыд хъуамӕ ныв кӕной, ма йӕм хъусут. Кӕд дӕ зӕрдӕйы уӕд сисмӕ сараз, кӕнӕ спорты фӕды мидӕг. Спортӕй сис нӕ дын уайсы дӕр, нӕ дын уай дӕ сараз, сараз цалынмӕ дын ма рауайа. Мӕ ӕвзӕрстдӕртӕ чи журы, чи уӕ чи уыл нӕ хӕссы, уымӕн та, уымӕ та хъусгӕ ма кӕнут. Мӕ зӕрдӕйы цыдӕриддӕр хорздзинӕдтӕ исы, уыдоны размӕ кӕнут. Дзӕбӕх мӕм фидар ут. Филипп, зӕгъ-ма мын дӕ хъуыдытӕ фембӕлды тыххӕй. Тынг райгонд дӕн ацы фембӕлдӕй. Сывӕллӕттӕ дӕр тынг фӕцыдысты мӕ зӕрдӕмӕ ӕмӕ куыд мӕ бон сси, афтӕ сын мӕ зӕрдӕ байгом кодтой ӕмӕ бузныг. Зӕгъ-ма мын, фарстатӕй дӕм иуыл цымыдисондӕр кӕцы фӕкастис? Кӕцы фӕкасти ӕмӕ Ирыстоны тыххӕй тынг уарзын мӕхӕдӕг дӕр нӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ уыцы фарст. Стыр бузныг рӕстӕг кӕй ссардтай мӕн ӕм кӕй ӕрбацыдтӕ. Куы ма дӕ фӕхонӕм, уӕд ма нӕм ӕрбацӕудзынӕ. Стыр бузныг сымахӕн дӕр, уе рбасӕрджынӕн. Дӕхицӕн дӕр бузныг, стыр ӕнтыстытӕ дын уӕд царды мидӕг. Зӕгъ-ма нын дӕ хъуыдытӕ фембӕлды тыххӕй. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис ацы фембӕлд ӕмӕ дзы райгонд дӕн. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ Филипп иумӕ ӕргомӕй дзырдта? Мӕнмӕ гӕсгӕ Филипп дзырдта ӕргомӕй. Мӕ зӕрдӕ зӕгъын стыр ӕнтыст. Зӕгъ-ма мын, Филиппӕн йӕ дзуаппытӕй иуыл тынгдӕр дӕ зӕрдӕмӕ кӕцы фӕцыд? Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, Филипп куы радзырдта Къостайы поэмӕ. Куыд райгондӕй баззадтӕ алӕвӕрдӕй ӕмӕ ма дӕ куы фӕхонӕм, уӕд ма нӕм ӕрбацӕудзынӕ? Куы мӕ фӕхонут, уӕд ӕрбацӕудзӕн ӕнӕмӕнгӕй, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын Филиппӕн, сӕ тыххӕй йӕ рӕстӕг махыл йӕ рӕстӕг махыл бахарз кодта ӕмӕ ардӕм ӕрбацыди. Цы уынаффӕтӕ уын радта, уыдонӕй спайда кӕндзыстут? Ой, куы нӕ спайда кӕндзыстӕм, Филипп нын цы уынаффӕтӕ радта, уыдонӕй. Давайте.